Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Itu orangnya di dalam. Ya Allah, darah. Ada info penting buat kalian kalau Jagonya Kemasan akan off operasional pada tanggal 29 Maret sampai 6 April. Tapi jangan khawatir, Minsan tetap online untuk pastikan kamu dapetin jadwal produksi spesial di luar jam operasional. Jadi, keep proses produksimu mulai dari sekarang karena lagi ada kejutan spesial dengan DP seikhlasnya dan diskon ongkir 50% untuk minimal order 100 pieces. Jadi, order mulai dari sekarang dan pastikan proses produksi kemasanmu tetap lancar. DM Minsan sekarang atau langsung klik link di bio.